¡Qué día tan hermoso para explorar! Me pregunto qué habrá más allá de las colinas. Hola, Sofía. ¿Sabes qué hay al otro lado de las colinas? Hola Nico, dicen que más allá de las colinas hay un bosque mágico, pero ten cuidado, muchos se han perdido en sus misterios. ¡Un bosque mágico! ¡Eso suena increíble! Tengo que verlo por mí mismo. Si decides ir, lleva a Luna contigo. Ella siempre sabe el camino de regreso. Este lugar es diferente, pero no tengo miedo. Vamos a explorar. Hola, Nico. Sofía me dijo que podrías necesitar ayuda. Te guiaré a través del bosque. Gracias, Luna. Juntos encontraremos todas las maravillas de este lugar. Bienvenidos al Bosque Mágico, viajeros. ¿Qué buscan en mi hogar? Hola, señor Árbol. Soy Nico y estoy aquí para descubrir todos los secretos de este bosque. Los secretos están por todas partes, joven Nico. Pero recuerda, la verdadera magia está en el corazón de quienes buscan con bondad y curiosidad. Fue una aventura increíble. Aprendí tanto y vi cosas maravillosas. Me alegra que hayas disfrutado, Nico. Siempre estaré aquí para guiarte. Sabía que lo lograrías, Nico. Tu curiosidad y valentía te llevaron a lugares mágicos. Gracias, Sofía. Ahora sé que con amigos a mi lado puedo explorar cualquier lugar.